Pamirsa, ring tanggal 13 Maret, pawewehan pasien padem COVID-19 mawali kauningin Bali. Duaning ring rahina sadurungnyane, Bali nenten nguningayang pasien padem COVID-19. Wilangan pasien kenak ring Bali mawali nglangkungin wilangan kasus anyar COVID-19. Raris kasus COVID-19 harian wilanganipun kantun degdeg ring tanggal 13 Maret kauningin wantah 152 diri. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pasien padem maweweh limang diri. Dadosnyane kumulatifipun kantos langkungan 4.000-an diri, sane rauh saking 4.510 diri WNI miwah nem diri WNA. Selanturnyane, kawentenan kasus anyar kauningin 101 diri, antuk kumulatif langkungan 100.000 diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 50 diri, raris Denpasar 29 diri, Tabanan 10 diri, Gianyar antuk limang diri, Buleleng tigang diri, Bangli kalih diri, Karangasem miwah Klungkung suang-suang adiri. Wantah Jembrana sane nenten nguningayang pawewehan kasus. Asapunika taler ring kawentenan pasien kenak maweweh 103 benang diri, dadosnyane kumulatifipun langkungan 100.000 diri. Pinih akeh kapanggih ring Badung antuk telung benang diri, Denpasar 38 diri, Gianyar 30 diri, raris nem kabupaten tiosan, makadi Karangasem wenten sia diri, Jembrana kutus diri, Tabanan nem diri, Buleleng petang diri, Klungkung tigang diri, miwah Bangli kalih diri. Ngenenin wilangan kasus aktif wenten langkungan 1.000 diri. Rauh mangkin PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Made Rentin maosang, kasiagayang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isoter ring kabupaten kota. Sangkaning kahanan kasus ritepengan mangkin sayan tedun, ngawinang panyiagayan genah isoter miwah bed taler kakirangin saking rahina sadurungnyane. Ring tanggal 7 Maret kauningin genah isoter sayaga wenten papitu genah. Kapasitas isoter taler kakirangin saking makatah 900 bed dados 700-an bed. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.